Siumumi siulittaasunngorlaap partii kinguariangaatsiaqqasoq iluarsiniaruniuk suliassaaleqissanngitsoq siumukariarteqqissinnaagaalu politikkikkut naliliisartup oqaatigaa. Politikkikkut misilittagaqartorujussuuvoq. Attaveqallaqqissorujussuuvoq Aleqa aamma. Taamaattumik taanna atorluaruniuk qularnanngilaq Siumut siumukariarteqqissinnaavaat. Marlunngornermi juulip aappaani Qanoruukkut nutaarsiassat aallartippagut, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Siumut immikkut ittumik ataatsimeersuarmat Aleqa Hammond Siumumi siulittaasunngorpoq. Taassuma partii kinguariangaatsiaqqasoq iluarsiniaruniuk suliassaaleqinngitsoq politikkikkut naliliisartoq oqarpoq. 2018-imi Siumut 27 procent sinnilaarlugit qinerneqarpoq. Taava 2021-mi siuarialaarpoq. 2,3 procentimik Siumut eqqaamassavarput 2021-mi siuariarpoq. Inatsisartunut qinersinermi kingullermi Siumut oqaluttuarisaanermi 14,7 procentimik kinguariarpoq. Siumumi siulittaasuusimasoq Erik Jensen tamatuma kingunerisaanik partiimit siuttutut tunuarpoq. Tullersortaasorlu siulleq Vivian Motzfeldt siulittaasutut atuuffeqarallarluni. Siulittaasup tunuarnerata kingunerisaanik Siumut immikkut ittumik sapaatit akunnerata naanerani ataatsimeersuarpoq. Vivian Motzfeldt aamma Aleqa Hammond Siumumi siulittaasussatut sassarmata Aleqa Hammond taaguunneqarnerpaalluni partiimi siulittaasunngorpoq. Aleqap partii Siumut, Siumut saatsissaguniuk suliassaa annertusoq politikkikkut ilisimasalik Jenseeraq Poulsen oqarpoq. Ukua pilersitsisuusut oqartarput Siumut partiiginnaanngitsoq. Inuiaqatigiit una inooriaasianit aallaavilimmik pilersinneqarsimasoq. Taannalu ukiorpassuarni immaqa taama misigititsisimaneq inuiaqatigiinnut misigineq mangiarneqarsimavoq. Tassungalu uterteqqinneqassaguni inuiaqatigiit pinngitsoornagit tusarnaarlugit Siumut ingerlasariaqarpoq. Siumut partiitut politikkikkut oqariartuutiminik ersarissaanngippallaarsimasoq qinersinermi appariarnerujussuup kingorna partiip siulittaasorisimasaa Erik Jensen oqarpoq. Tamannalu pillugu politikkikkut oqaaseqartartoq ima oqarpoq. Taama kinguariartigigaanni aamma maniguulluni nassueruteqartariaqarpoq pinngitsoornani. Ajuusaaruteqarnani oqarsinnaagaanni aamma pissutsit piviusut imaassinnaavoq qimerloornagit taamatut oqaaseqartoqartoq. Aleqa Hammond Siumumi 2013-imi siulittaasuunermi nalaani naalakkersuisunngortitsinermini Inatsisartuni ilaasortat Siumumeersut qulit sinnerlugit ilaasortaapput. Ullumikkulli Siumumiit Inatsisartunut ilaasortat sisamaapput. Tassa kinguariarnermi takussutissat ilaat. Kinguariarsimaneq taanna Aleqa Hammondip iluarseriarsinnaagaa Jenseeraq Poulsen naliliivoq. Aleqap nukittoqutigivaa ilaa politikkikkut misilittagaqartorujussuuvoq. Attaveqallaqqissorujussuuvoq Aleqa aamma. Taamaattumik taanna atorluaruniuk qularnanngilaq Siumut siumukariarteqqissinnaavaat. Aleqa tunuarsimaarneq ajorpoq oqaraangamik qanoq ima iliortariaqarpugut, taava qanoq iliornermik kinguneqartittarpaa. Taanna. Imaappoq aalajangertarnermigut aalajaatsumik pissuseqarpoq. Aleqa Hammond. Siumumi aaqqiagiinnginnermik isikkulimmik partiip saqqummertarnera Aleqa Hammondip suliassaasa annerit ilagigaat Jenseeraq Poulsenip ilanngullugu oqaatigaa. Tyskit illersornissamut ministeriata nunarput tapersersorlugu takutikkusuppaa tikeraanissanillu pilersaarutigalugu oqaatigaa. Wir übernehmen traditionell und das Tyskit illersornissamut ministeriata Boris Pistoriusip danskit illersornissamut ministeria Troels Lund Poulsen peqatigalugu nunarput septembarimi tikeraarnialikkersaarpaa. Tyskit nutaarsiassaqartitsiviat DPA tyskillu tusagassiorfiit allat arlallit taama allaaserisaqarput. Kalaallit Nunaat takorusukkakku tapersersuinerpullu takutillugu Pistorius oqartoq Tagesspiegel allappoq. DPA-p allaaserisaa naapertorlugu taassuma Atlantikup avannaata imartaani Issittumilu ersarissuunissaq pingaaruteqarnerarpaa. Maria Grødem funktionel fitnessimi CrossFitimi aallaaveqartumi Danmarkimi pissartanngorpoq. Unamminerit sapaatip akunnerani DM-erfiusuni Aalborgimi pipput. Maria Grødem ukioqatigiinni 45-niit 49-nut ukiulinni peqataanermigut kuultinnappoq. Danmarkimi pissartanngornera imatut isumaqarpoq: Funktionel fitnessimi Australiami Brisbanemi VM-ertoqarnissaanut qaaqqusaassagama. Tamannalu novembarip 20-ata missaani pisussaavoq, Maria Grødem KNR-imut oqarpoq. Sapaatit akunnerisa marluk matuma siorna Europami pissartanngorniuttuni Hollandimi ingerlanneqartumi Maria Grødem aamma peqataavoq. Ukioqatimini tullersortaasutut inissilluni. Marius Christensen nunatsinnit meeravissianngortinneqartut ilagaat. Arni ukiut 30 takusimanagu 1986-imi nassaaraa. Peqqissaasup meeqqap Marius Ludvig Johannes Elias inuusuttup meeravissiartaarinissaanut akuersissutaa Kalaallit Nunaanni naalagaatitaq aqqutigalugu tunniunneqartoq akeqanngitsumik. Meeravissiartaarinninnermut allakkani allassimavoq. Kingusinnerusukkut Marius Christensenip arnarsiaa maskiina atorlugu allakkami kunngimut ima allappoq: Nukappiaraq affarmik ukioqartorli uannit paaqqutarineqarpoq, maannalu meeravissiartaariniarlugu kissaatigaara taamaalillunilu inuusuttumik kinguliaqarunnaarluni uanga kinguliannik kinguliaqalerniassammat. Marius Christensenilli meeraalluni meeravissiartaarineqarnini pillugu allagartat inersimasunngorami aatsaat pissarsiarai. Taamatullu meeravissiaalluni nalusimallugu. Marius Ludvig Johannes Elias inuusuttoq Jensen Aasiaat Kujataani nunaqarfimmi maanna inuerussimasumi Aalatsivimmi 1955-imi inunngorpoq. Marius Christensen ullumikkut 70-inik ukioqarpoq qallunaatullu oqaaseqarluni. 1986-imi tarnip pissusaanik ilisimasalittut ilinniakkaminut atatillugu Saanamut suliartorpoq. Så var der et personale, der kom hen til mig og sagde, jamen der Ullut ilaanni suleqatima oqarfigaanga utaqqineqartunga. Isumaqatigiissummik puigugaqarsimasoqarpunga, taamaattumik ornigutipallappunga. Inimut appakaakkama arnaq utoqqasaaq kusanartunik atisaqartoq arnarlu inuusunnerusoq ipput. Takullugit killitsippunga. Arnap utoqqaap oqarfigaanga anaanarigiga. Hun var min mor. Marius Christensenip arni Aleqanilu ukiuni 30-ni takusimanagit takoqqippai. Meeravissianngortitsinermi allakkani Marius meeravissianngornissaanut arnaata kissaatigalugu akuersilluni uppernarsaataa eqqortuunngitsut Marius Christensen oqarpoq. Meeravissianngortitsinerummi isumaa paasisimanagu arnaata oqaluttuusimavaa. Tassami isumaqarsimanngilaq ernini takoqqinngisaannassallugu. Oqaluttuaq tamanna kalaallinit arnanit arlalinnit 1950-ikkunni ukiullu qulikkuutaat tamatuma kingorna meeravissianngortitsisunit aamma oqaluttuarineqartarpoq. Tamannalu Marius Christensenip inuit allat sisamat peqatigalugit angajoqqaaminnit peersitaasimanertik pissutigalugu inuttut pisinnaatitaaffimminnik unioqqutitsisoqarsimanera pissutigalugu tamarmik immikkut naalagaaffimmit 250.000 koruuninik taarsiiffigitinnissamik piumasaqarput. Taarsiiffigitinnissamilli piumasaqaataat itigartinneqarpoq. Det, som jeg lægger mærke til, Ministereqarfiup itigartitsinerani ileqqussatigut najoqqutassiat pillugit eqqarsaatiginnissimannginnerat maluginiarpara. Tamanna annernarnerpaavoq. Aqqutaani kukkusoqarsimanera pillugu tusarnaartoqannginnera. Assersuutigalugu anaanama sunik atsiugaqarsimanerluni paasisimasaqarsimannginnera. Marius Christensen affarmik ukioqarluni arnaa tuberkulosemik eqqugaammat peqqissaasumut qallunaamut Marius isumagisassanngortippaa. Kingorna meeravissiartaarinninnermik kinguneqarluni. Silassaqareerpat aallakaatitassiaq pulaarpavut Gustav Brobergip 1995-imi aallakaatitassiarisimasaa isiginnaarsinnaavat. Tamakkuupput TV-kkut saqqummiukkusutagut, aqagu taamaalippat nutaarsiasseeqqissaagut, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.